Mytel Wi-Fi jak hta e, anhte na phone hte PhonePe bang ai ladat ngai hte rau yu mu wa ga. Shawng nnan tinang na phone kaw e ndai Mytel Pay software nga ra ai hku re. Ok, dai hpe hpaw dat ga. Ok, ndai hku hpaw dat sai nga jang e, anhte ni ndai hpe mu hkra tam ra ai, ndai kaw e kahtawk dat na, anhte na account number kayat bang ra ai hku rai nga ai. Dai majaw, ngai na account number hpe e ngai zing tawn da ai shara nga ai, ndai notebook hta ngai zing da ai. Dai hpe copy sa la na, select jaw ai, copy la ai. Copy la ngut sai nga jang, myit shang da ai shara kaw anhte ni, ndai kaw e sa na me, nkaw e wa paste bang na. Ok, bang dat, ya wan de select လုပ်ဆောင်ပါ nga bai dip na. Ndai kaw e shi gumhpraw tan taw sai. Gumhpraw tan taw majaw, ndai bang ra ai ga rai nga ai. Ok, ya dan jang, ndai kaw e ntu shi yang bai htung nut na, hpaw hpe tan na yin nga yang, anhte na Mytel Pay kaw e gumhpraw rawng n rawng shawng jep ra hku re. Ndai gaw ngai na Mytel Pay account hta gumhpraw rawng n rawng yu ga, nang kaw e myi hpaw dat na. Gumhpraw rawng sai. Ok, ndai Mytel Wi-Fi gaw, ngai gaw shata mi 10000 chyen nga la da rai nga ai, dai majaw, 10000 chyen bang tawn ai, ok. Kalang bai nang kaw sa na. Ok, myit na copy la da sai account hpe nang kaw wa bang na. Account kaw ndai pu stop lawm taw majaw shi shut taw, ndai bai di dat jang hpe, dai ya jaw sai. Ndai hku jaw sai nga jang hpe, ဆက်လက်လုပ်ဆောင်သည် nga bai dip na. Ya ndai kaw, chyu tong nga kaw wa nya taw ai, ndai gumhpraw, ndai hte bang ra ai nga tan taw ai. Ok, dai majaw, ndai kaw wa kahtawk dat na. Dai kaw ဆက်လက်လုပ်ဆောင်သည် nga bai dip na. Ok, ndai kaw e, ngai Wi-Fi PhonePe 25000 တလတလ ဆောင် ai nga tim ya, ndai shata hta ang ai gaw, 24999 ကျပ် ang majaw dai hpe e kayat bang ai. Ya ndai kaw gaw, anhte ni ndai Mytel Pay account kaw na gumhpraw hpe e kaja wa အတည်ပြု na re majaw, ndai Mytel Pay account shau da shaloi na code anhte kayat bang ra ai hku rai nga ai. Dai code hpe ngai kayat bang dat sa na. Ndai kaw gaw shanhte na OTP code sa wa ai, dai bai kayat bang ra ai. Ya message shang wa sai. 1690 da. ဆက်လက်လုပ်ဆောင်သည် nga bai dip na. မူလစာမျက်နှာသို့ သွားရန် nga bai dip na. Nang kaw a bai yu ga nga, ngai na gumhpraw shanhte nawk kau sai, dai majaw, Mytel FTTP kaw ma bai yu ga. Myit na account hpe bai kayat bang na bai tam yu ga. Nang kaw a dai yaw 0 ကျပ် byin masai. Ndai hku 0 ကျပ် byin sai nga, anhte ni PhonePe ဆောင် ngut sai ga rai nga.